warahmatullahi wabarakatuh. Sè aroko' solat roko'an, kor jhâ' kaloppaè. Sè pendhet bisa ngonjhur, sè andi' panyakèt to'ot bisa sakarep ngèrèng kasokan panjhennengngan sambil mèrengngaghi ponapa sè èpadhâpa'. Para rabu, para tarètan sè samè molja, identitas kaulâ bân panjhennengngan adalah Islam. Bhender. Katolèsan padâ. Palèng pèra' peddhâng clèrèt celleng pèra'. Sè budi ro. Jadi, identitas kita Islam. Karena identitas kita Islam, maka panjhennengngan wajib ngaonèngè pelajaran ka'dinto. Di dalam aturan agama, ponèka bâdâ rukunna. Manabi ta' ngaonèngè ka rukunna, maka panjhennengngan tidak sukses menjadi orang Islam. Maka selama ini banyak orang mengabaikan apa sih Islam. Sè penting pon KTP-na is adaptara raskin. Yo, KTP-na èpatao agamana Islam. Adaptara BPJS, KTP-na èpatao Islam. Sampai adaftar-daftar sè laèn, KTP-nya ditunjukkan dan bahkan sampai ka urusan Bank Mekar. Adaftar ka Bank Mekar, matao KTP agamana Islam. Maka neng kobhur ghu'-lagghu' para tarètan ta' parlo KTP. Neng è dhunnya ghun sè parlo KTP ka'dinto, neng akhèrat, neng è barzakh ghu'-lagghu' ta' parlo KTP. Mangkana kalamon manossa panèka ghu'-lagghu' janggal mèsalla, pengko mèsalla, ngoca' ka na' potona, "Cong, ko' mon matè jhâ' kaloppaè yâ tang KTP paghibâ." Mèsalla. Ana'na yâ ghendheng kèya. Èpaghibâ ka eppa'na, èsabâ' ka dâlem kalènceppna. Dâpa' ka kobhur, ètanya'aghi bân malaèkat, "Apa agamana bâ'na?" Langsung èkala' KTP-na sè neng è kalènceppna. "Kaulâ ta' onèng maca, malaèkat, bâca'aghi ghânèka." Malaèkat padâ ta' tao maca kèya. Salbut jârèya pasal, salbut. Malaèkat ta' parlo KTP, ta' parlo KTP. Jadi, malaèkat ta' perlu identitas kita. Ya, yang diperlukan adalah identitas yang permanen, adalah identitas agama Islam sè èpakon Allah, sè èmaso'aghi neng è dâlem Al-Qur'an, "Innad dina indallahil Islam." Saongghuna aghâma sè palèng pardu mongghu Allah, sè cocok mongghu Allah, tadâ' pèlèyanna polè, nangèng aghâma Islam. Di dunia, di Indonesia ada lima agama. Bâdâ lèma' aghâma. Apaan? Sèttong, Islam. Nomor dua, nyètten, ya. Ada Kristen, ada Katolik, ada, apa polè? Nah, bâdâ lèma'. Lah, di antara agama yang lima ka'dinto para tarètan, tong pèra' sè pardu ka Allah Ta'ala aghâma Islam. Arè mon jhâ' sangkèngan bâdâ orèng Kristen neng è dinna' sekitar tersinggung. Tersinggung, padahal ko' ta' niat nyinggungnga. Nah, arowa Kristen padâ terro maso'a ka sowarghâ. Buddha padâ terro maso'a ka sowarghâ. Kèng jhâlânna lopot, jhâlânna ta' bhendher mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita harus kenal rukunnya dulu. Rukun aghâma bâdâ tello'. Rukun aghâma bâdâ tello'. Pahamin. Nomor sèttong kodhu is, nomor dua kodhu i, nomor tello' kodhu ihsan. Islam, iman, ihsan. Anapa artèna Islam salamet? Artèna Islam orèng mon la maso' ka aghâma Islam, maso' ka kennengngan sè salamet. Kèng dhâggi' bâdâ sarat, ta, apaan sè dhâddhi salamet? Mon pèra' ghun maso' ka aghâma Islam malolo, belum tentu. tentu ghi', aghâmana sè salamet. Orèngnga sè maso' ka Islam belum tentu salamet. Mon ta' abhâjâng, ta' apasa, ta' salamet, jâ. Makkè la maso' ka aghâma sè salamet. Nomor dua, iman. Apa iman? Keyakinan. Nomor tello', ihsan, bhâghus. Anapa ihsan ma' sabâ' è budi? Ma' lè sè duwâ' panèka èpabhâghus. Islam ma' èpabhâghus. Keyakinanna èpabhâghus. Bilâ la Islamma bhâghus, bilâ imanna bhâghus, maka panjhennengngan panèka bhâkal dhâddhi orèng sè salamet mutlak. Salametta mutlak, jelas. Salametnya panèka jelas, di dunia salamet, di barzah salamet, neng è akhèrat salamet. Mangkèn saya kasih tahu dulu. Napa sè èkoca' Islam? Al-Islamu huwa ittiba'u ma ja'a bihi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wajtinabu ma naha anhu wa hadzdzar. Al-Islam, dhinèng sè èkoca' Islam, dhinèng sè anyama Islam, huwa panèka dhinèng Islam, attiba'u panèka noro'. Panèka noro' ma ja'a bihi, ma dâ' parkara ja'a sè dâteng atabâ sè rabu sè èbhâkta sarengngan Kanjeng Nabi Muhammad, bihi kalabân parkara aghâma Islam. Dhâddhi sè nyambi aghâma Islam panèka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Kan mangkana mon pas abâ' nèka ta' lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad, lopot sala la. Lopot. Lopot, bah, langsunga ka Allah, sala sampèyan. Ta' lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, sala. Terus kemudian, wajtinabu, bân ajhâuwi, ma naha dâ' parkara naha sè ècegghâ, naha sè èlarang. Naha sè ècegghâ, naha sè èlarang. Kita jauhi apa yang dilarang, kita ikuti apa yang dibawa dan diajarkan oleh Rasulullah. Dan kita jauhi apa yang dilarang oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè èkoca' aghâma Islam. Anhu, dari Kanjeng Nabi. Wa hadzdzar, bân maènga' Kanjeng Nabi dâ' parkara. Kanjeng Nabi selalu maènga' dâ' parkara ka'dinto dâ' ka sadhâjâ ommat, dâ' keluarga, dâ' para sahabat, dâ' pangèkot, dâ' kaulâ bân panjhennengngan, sampè' ka na' poto kaulâ bân panjhennengngan, Kanjeng Nabi maènga' lèbât para alim ulama, lèbât para ustad, lèbât para orèng sè bisa moro. Jadi, Islam datangnya dari Allah, sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad. Napa Islam? Islam iki ka'dinto kodhu atoro' napa sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad abhâkta, bilâ ampon Islam kodhu maca dua kalimat syahadat. Ropana coba baca abhâreng. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anyaksè'è posèra kaulâ, jhâ' saongghuna sobung Pangèran angèng Allah, bân anyaksè'è posèra kaulâ, jhâ' saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad panèka dhâddhi utusanna Allah. Nèka nyamana kita berikrar kepada Allah. Asaksè langsung ka Allah, asaksè langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam adalah cara-cara di agama Islam, kita ikuti apa yang diajarkan Rasulullah, kita jauhi apa yang dilarang Rasulullah. Samangkèn kita Islam kan sè ghellâ', tapè ta' noro' nèka, ta' noro' ajhâranna Kanjeng Nabi. KTP-na ta' apowa, ngèco', aram, tokang masiyalan, dengghi ka orèng. Ghi, nèka ta' bisa, pon. Hanya Islam, hanya Islam, hanya formalitas saja. Hanya luarnya saja, tapè atèna ta' Islam. Nèng è ayat sè laèn, "Udkhulu fis silmi kaffah." Maso'a bâ'na dâ' aghâma Islam kabbhi. Kaffatan, secara keseluruhan. Kita masuk pada agama Islam secara keseluruhan. Zahirnya kita Islam, batinnya kita Islam, ruhani kita Islam. Mon karo ghun lowarra malolo abâ' Islam, asarong, akalambi taqwa, asongko', asorban, abâsna Islam. Mandiri sudiro pangangghuy sarong songko'an. Ya, kalambhina kalambhi taqwa. Tasbih èkakalong, ella ra, ella. Enga' ustad nomer sèttong neng Indonesia jadi. Padahal ta' abhâjâng. Ta' abhâjâng. Dhâddhi mon para tarètan, kalau hanya napa? Mon abâ' ponèka hanya formalitas di agama Islam, maka abâ' ponèka padâ bân co-ngoco Allah. Sekali kita masuk agama Islam, ayo luar apa masuk agama Islam, ka dâlem, ka rohani apa masuk agama Islam. Bilâ la samporna ka'dinto, atoro' ka Kanjeng Nabi, bilâ la kita mampu mencegah perbuatan yang dilarang Allah, berarti Islamma ampon mapan. Syahadat la mapan, sholat la mapan, terus kemudian tèngka bân arèna nè, tèngka bân arèna ka tatangghâ mapan, ya, ta' toman ngaka'an ngala'an lop-kolop è paghârrâ tatangghâ ro. Lop-kolop neng paghârrâ tatangghâ, mon ta' mènta ijin, ya, ghuru ta' ollè. Tèmorra kan bâdâ paghâr nèka. Ompamana bâdâ dum-duluntas saghânèka. Mèyan mon ngala' kodhu ijin kadâ' ka sè andi', nèka nyamana Islam sè bhâghus. Mon ro-moro ngala', Islam sè korang ajhâr. Korang ajhâr, Islam korang ajhâr. Ollè nè' binè' adhâng-adhâng sapora, sapora. Lakè' binè' padâ nèng parlo norè. Sandal sanemmona kadhâng. Ro-moro yang ghuyu norè. Ta' ollè, ghuru, yo, ta' ollè, ta. Sa' nya' sandal ghi, dinemmèyan ghellâ' biru. Dinemmèyan la tadâ' sè biru, jâ sè bâdâ pèra' konèng, sè konèng ta' yang ghuyu. Ta' ollè, ghânèka. Ghânèka nyamana Islam, Islam pèra' formalitas, pèra' lowar sè Islam, dâlemma ta' Islam. Arapa ngoca' iyâ tentang sandal tadâ' dinah ra sè bâdâ la. Nèka kan nyaman dendam, nyaman sampèyan. Islam ta' ollè dendam. Dinah bângo adârâ'â sampèyan. Parkara din sampèyan panèka èkala' bân orèng, silahkan, kor jhâ' ghut-segghut. Kor jhâ' ghut? Iyâ, mon ghut-segghut kan, na, ta' kellar iyâ sè mellè, yâ. Ta' kellar sè. Iyâ, carana la, keluar dari bungkul atau sandalan, dâ' iyâ mon terro salamet la. Iyâ, mon long-nolongna orèng ro. Kan ngakè nèka kon sè bhender. È compo' rè sè kemma'an na'-kana' rè, yâ. Sè kemma'an, yâ. Kan dhukor rè bâdâ tello' na'-kana' rè. Bâdâ Sopan, bâdâ Jemi, bâdâ Fajar. È compo' nèka sandal ètemmo pon anyar kabbhi. Dâteng dâri parlona orèng ro katangghâ'ân. Nah, bâri' ngangghuy konèng satèya bungol sè dâteng. Din sapa la sakennèng engko' rè. Arè ta' ollè, Cong, enga' jârèya ta' ollè, Cong. Sènga'. Ta' ollè nyamana ghânèka pèra' ghun Islam lowar, rohanina ta' Islam. Pabhâghus, ayo, sekali kita masuk agama Islam, apa yang dilarang oleh Allah, dilarang Kanjeng Nabi, jhâ' kalako. Jhâ' kalako. Kecuali Pak sapa? Pak Rosi, kecuali neng masjid ghi, neng masjid keluar pon dihalalkan. Ada tempat sarung bân napa nyamana ruko, mukna, ghuru ampon dihalalkan. Makè ta' ijin ka takmir, ghuru ta' masalah. Ghi? Sampèyan ngangghuy sarong karna sampèyan ta' nyambi sarong, ghellâ' pèra' lebbâr malolo. Ghi, entar ka masjid, sampèyan ngangghuy sarong sè bâdâ neng lem-lemarina, ta' osa ijin ka takmira. Molè, kor pabâli polè. Jhâ' ghibâ molè, mon ghibâ molè nyamana korang ajhâr nyamana. Islam sè korang ajhâr. Nyaman, lekkas bânnya'. Iyâ, ka Baitul Ghafur, Demmangan ampon abhâjâng nyambi sarong. Sandal? Sandal, ta' napa, paèhlas. Katèmbhâng sampèyan ngala' dina orèng, lebbi bhâghus din sampèyan èkala' orèng. Paham? Mon kèng sakanca'an sè ler-ngeller, sakanca'an jiyâ sè rajâ dhusa. Hei, kan lah, Pak Rosi la ètemmo la ongghâ ka Masjid Baitul Ghafur. Èsèdhembi bân Rama. Nah, èkala' bân Rama rè nyamana Rama. Ini contoh, ma. Contoh, ta' osa nyot-meronyot. Mana nyot-meronyot? Ta' osa, pasabbhâr, pasabbhâr. Pèra' contoh. Èsèdhembi bân Rama, èkala' bân Rama, ghânèka nyamana Rama ta' mapan, berarti ada niat. Ada niat untuk mengambil sandalla Pak Rosi. Wis, sè kapèng duwâ'. Napa sè èkoca' iman? Iman adalah sebuah keyakinan. Bagaimana cara kita meyakinkan? Al-imanu huwa an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Sè èkoca' iman, para tarètan, an tu'minu billah. Pertama, kodhu yakin, bhâghus kayakinanna iman ka Allah. Pamapan imanna ka Allah. Pamapan, pajhât mapan, pasobhung polè. Keyakinan kita kepada Allah pasobhung polè, ampon. Pamapan jhâ' mon Allah panèka bâdâ. Ayo. Bâdâ napa bhunten Allah? Bâdâ kamma? Nah, bâdâ neng lè'èr, nè. Mon pas Allah dhâggi' entara ka pasar Manglè. Keluar dari lè'èr remma. Ta' neng nyabâ sampèyan. Ta' neng nyabâ. Allah panèka bâdâ, tapè bâdâna Allah manossa ta' bisa ngaonèngè, karna sifatta Allah ta' padâ bân sifat manossa. Sè penting sampèyan pon yakin jhâ' mon bahwa Allah Ta'ala panèka bâdâ. Apa bentuk bâdâna Allah Ta'ala? Bâdâna manossa, bâdâna bhumè. Nèka bâdâ sè nyipta'aghi. Langngè' bâdâ sè nyipta'aghi, bhumè bâdâ sè nyipta'aghi, essèna bâdâ sè nyipta'aghi. Sèra? Allah. Di Allah panèka, jhâ' moro bahas bâdâ neng lè'èr kadhâ'. Ghi, ta' neng kènè' ka. Iya, memang Allah ada pada diri kita, ada. Ghi, tapè bâdâna Allah panèka bukan berbentuk kekuasaan, bukan berbentuk yang lain-lain, tapi berbentuk sifat, berbentuk, bahas dâlem ghâllu, pon, dâlem ghâllu. Ta' duga, nguap dikit, la nguap. Pelajaran apa, protokol ada iya. Jadi yang penting kita yakin jhâ' mon Allah Ta'ala bâdâ. Keluar nafas abâ', keluar bân ka dâlem bâdâna Allah. Abâ' bisa sehat bâdâna Allah. Abâ' bisa sakè' bâdâna Allah. Abâ' bisa jembhâr senneng bâdâna Allah. Manossa lakè' bân binè' bisa èpakabin bâdâna Allah. Allah sadhâjâ anèka bâdâna Allah. Paham? Pertama la sè bâdâ neng abâ' rè. Ma'rèpat bisa dhep-keddhebbhân karna bâdâna. Kopèng bisa ngèdhing karna bâdâna. Bibir bisa akebbi' karna bâdâna. Bâdâna Allah. Sampè' soko bisa ajhâlân, tanang bisa bergerak, bâdâna Allah. Mon la Allah tadâ', maka kita matè, ancor kabbhi makè alam rèya. Sedangkan Allah, sifatta panèka ta' matè. Sè matè makhluk, sè matè ciptaan. Nah, jadi, an tu'minu billah, pertama yakin kepada Allah. Kamma panjang. Oh. Oke, oke. An tu'minu billah, yakin kepada Allah. Jhâ' mon Allah nèka ghu'-lagghu' bhâkal nyèksa abâ' mon ta', yakin kepada Allah. Jhâ' mon Allah panèka bhâkal nyabâ' dâ' ka kita dâ' sowarghâ kalamon kita bhendher. Allah bhâkal nyabâ' dâ' sowarghâ ka kita kalamon kita panèka ca'na sè ghellâ' Islamma mapan, imanna mapan. Nyabâ' dâ' ka sowarghâ, bisa-bisa Allah nyabâ' naraka karna abâ' neng aghâma Islam ta'. Terus kemudian sè nomer dua, kodhu yakin wa malaikatihi, dâ' ka para malaèkatta Allah. Malaèkatta Allah sè wajib èkaonèngè bâdâ sapa'an? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Raqib, Atid, Malik, Mungkar, Nakir. Ba, Mungkar, Nakir, Malik, Ridwan. Arè bâdâ 10. Sè wajib èkataowè. Sè ta' wajib èkataowè bânnya'. Bânnya' ta' kabitong malaèkat panèka para tarètan. Kodhu yakin jhâ' mon bâdâ malaèkat. Kama' bisa neng kamma abâ' sè kodhu yakin, karna abâ' panèka anu, yèn nyèksa bhunten napa-napa wangsul riyèn, bhunten napa-napa panjhennengngan. Sapa, Mas Heri? Nek pèlèman kadhâ' ta' masalah. Atau aposen, aposen. Dimasa' kala' kana'-kana'. Jhâ' rèng aposen embu'en tao. Pon, kèdingngaghi kadhâ'? Kèdingngaghi kadhâ'? Malaèkat, Aposèn ngadâ', aposèn ngadâ'. Malaèkat kita harus yakin. Lah, ka'emma ma' yakin abâ'? Pertama, abâ' ponèka èkèrèmè rejhekkè bân Allah lèbât malaèkat pasèra? Ta' tao la ka malaèkat. Malaèkat sapa? Malaèkat Mika. Oh, bâdâ sè nyaot ghi' bâr kèng ko' tako' kèng. Tako' lopot. Malaèkat Michael can rèng Inggris. Malaèkat Mika, malaèkat Mikail tokang du'umma rejhekkè. Bâdâna rejhekkè abâ' bisa andi' pèssè, bisa andi' sepèda, bisa andi' rèng-sabhârâng karna bâdâ malaèkat Mikail. Mon jhâ' sènga' tadâ' malaèkat Mikail, ta' osa takèr sepèda, aroko' bi' ta' bisa jhâ' orèng. Tapi ta' bisa. Nomer dua, abâ' kodhu yakin jhâ' mon è neng kobhurân mon salamet abâ' dâteng malaèkat aroman sè ghântheng, mon ta' pojhur abâ' kadâtengan duwâ' malaèkat Mungkar bi' parcajâ ta' parcajâ sampèyan bhâkal kadâtengan. Mangkana kodhu payakin. Terus kemudian wa kutubihi, bân kètab-kètabbhâ Allah, kodhu payakin jhâ' mon kètabbhâ Allah napa? Kètabbhâ Allah bâdâ nomer sèttong duwâ' Zabur, Taurat, Injil. Apa? Hah? Iya, dari Al-Qur'an kadâ' bingung rèya. Pertama, Zaburuda. Dari mama kelapa ya lah, nah, tuh, Mang. Nomer sèttong kètab Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an, bâdâ empa' kètabbhâ Allah. Kèng sè patot èyakinin hanya sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer tello', wa rusulihi, bân utusna Allah. Utusna Allah panèka bânnya', kèng sè wajib èkataowèn pèra' mè' molaè dâri Nabi Adam sampè' ka Nabi Muhammad. Wa bil yaumil akhir, bân kodhu yakin jhâ' mon bâdâ arè kiamat, sè èkoca'aghi akhir, hari penutupan nanti, arè kiamat, ancor alam nèka paghi'. Langngè' ancor, alam ancor, langngè' nèka leddhu', ghunong leddhu', terus kemudian tasè'-tasè' panèka ditumpahkan ke daratan, sadhâjâ bilâ ampon leddhu', manossa panèka ècèccè'èn langngè' bân bhumè. Langngè' bân bhumè rata, pas. Rata. Dhing la rata èkoca' alam akhè. Mangkana sementara ini keyakinan orang kan akhirat bâdâ è attas, bayanganna. Gitu? Bâdâ neng è attas akhirat, padahal akhirat neng è bhumè rèya. Dihancurkan dulu alam, diratakan semua rata la tadâ' apa-apa sakalè. Lah, neng è ka'dinto pas èkoca' alam akhè, bu-tombuwân tadâ', bangunan tadâ', pèra' nga' bhumè rè sè bâdâ. Pèra' nga' bhumè nèka alam akhirat, ghu'-lagghu' neng arè akhèr bhâkal bâdâ arè wa bil qadari, wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Wa bil qadri, bân pastè bhâghus. Wa syarrihi, bân pastè jhubâ'. Qada, qadar, takdir baik dan takdir buruk minallahi ta'ala, nyatana kaduwâna panèka bersumber dari Allah Ta'ala. Takdir bhâghus dari Allah, takdir jhubâ' dari Allah. Mangkèn kita bahas. Sakonè' bâk dâlem urus takdir. Ko' atanya satèya. Orèng araddhâ' kassa' takdir Allah napa takdir sèra? Ayo. Ayo, malè mapan imanna, malè mapan Islamma. Orèng araddhâ' ka'dissa' kan memberikan keputusan sendiri. Ta' atarè ka ana'na, ta' atarè ka lakèna, ta' atarè ka tarètanna jâ'. Langsung atarè ka tampar bân ka kaju loro. Ayo, kassa' napa takdir bhâghus, napa takdir jhubâ'? Nah? Iyâ, terros la, terros kadâ'. Iyâ, tambâna polè. Orèng alonca' ka seppur, takdir bhâghus napa takdir jhubâ'? Hah? Iyâ la, terros, terros kadâ' la. Padahal sala jâ. Marèna bherri'na keterangan. Bherri'na keterangan marèna. Ya. Padâ bân, enjâ' ta' nyebbhut patè' para' la. Padâ patè' kennèng tabrak bâri'. Ya, padâ bân orèng ta' osa kermat ya, ta' osa takermat ya, ya. Labu. Ya, labu èjhungka'aghi bhârengnga takdir bhâghus napa takdir jhubâ'? Ya sala dhiyâ jârèya. Dinah marèn terrangaghi kok. Terrangaghi. Wis, malè ta' jheng-lanjheng. Takdir bhâghus ketentuan dari Allah, takdir jhubâ' ketentuan dari Allah. Artinya begini, takdir baik itu yang menciptakan Allah. Takdir jelek yang menciptakan Allah. Samangkèn tergantung manossa mèlèya sè ka'emma. Ah, kan mangkana can sè ghellâ', mon orèng bunuh diri can maso' ka takdir jhubâ', berarti èsoro Allah jârèya. Berarti èsoro Allah. Berarti makè matèya bunuh diri ta' maso' naraka. Karena Allah sè madhâddhi takdir jhubâ' jârèya. Nah, mangkana Allah menciptakan can sè ghibur takdir bhâghus bân takdir jhubâ' ponèka manossa èpakon mèlè, mèlèya sè ka'emma. Mèlè sè kalamon bhâghus berarti kennengnganna è, kalamon mèlè takdir jhubâ' berarti kennengnganna è, paham la? Paham? Wi. Paham, ya, Wi? Alonca' ka seppur, pegghel, bun polana ka pacara, ya, ta' latèn. Entar ka bungkona lo, kote' temmonne malolo. Molè langsung nyarè bubur, bun. Langsung alonca' ka seppur. La ghâruwa bânnè takdir jhubâ', ghi? Bânnè takdir jhubâ'. Takdir jhubâ' Allah memang yang menciptakan. Kèng manossa jârèya mèlèya sè dimma. Ya, mon mèlè sè bhâghus, berarti ghânèka manossa sè andi' pelajaran nyambhung ka Kanjeng Nabi. Masa ta' osa takèr urusan patè, kana', mayu. Satèya bân mèlè la, malarat bân soghi mèlè kemma. Ghâllu, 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 ghâllu. Ayo, malarat bân soghi mèlè kemma. Jhubâ' bân ghântheng mèlè kemma. Mangka mon rèng binè' mèlèya sè, mon rèng binè' sè kemma bhâi la, mèlè sè, rèng lakè' makè Pa' Mul jârèya. Coba patabârin satèya. Mèlè sè raddhin bân sè jhubâ', bâ. Abâto' kaadâ' kèng Pa' Mul, sè raddhin ra mon ta' adâ' iyâ. Abâto' kaadâ'. Jhâ' rèng la manossa, ghi' ta' parcajâ ka takdir la. Buru la sè ètemmo abâ'. Ghânèka urusan odi'. Mon sè ètemmo abâ', ya, lempo, jhubâ', celleng, bubelâng sangèt. Dijodohkan dengan kita oleh Allah. Lah, nèka sè èkoca'aghi takdir. Kita kan sudah berusaha. Entar ka kiyaè la marè sambung du'a. "Ya, ya kiyaè, sambung du'a kiyaè." "Anapa?" "Kaulâ terro ka rèng raddhin, ghuru." Du'aè bân kiyaè la. Tekkerrèng asalocot lagi gin saduwâ. Ta' èkennèng, ghi'ân. Ghi' ta' èkennèng. Ternyata pas Allah madhâteng rèng jhubâ', rèng celleng, rèng lempo, rajâ kento'an. Ya, madhâteng. Pas dhâddhi, pas senneng. Lah, ini yang disebut takdir. Wis, takdir nga' nèka polè. Allah, bâdâ sala sèttong santrè atanya ka ghuruna, sè santrè panèka ta' paham. Sedangkan kiyaèna panèka kiyaè mukasyafah, kiyaè yang tingkatan tinggi. "Kiyaè, cangkolang, Kiyaè, bâdâ sè ètanya'aghiyâ karna dhân kaulâ ta' paham. Manabi ta' paham, salanjhângnga tolos ta' paham, bilâ ampon ta' paham, sessat abdhina." "Apa sè ètanya'aghiyâ, Cong?" "Tello' namong, Kiyaè." "Apa?" "Allah ca'èpon bâdâ. Bâdâ ka'dimma?" "Oh iyâ. Nomer dua, sètan ca'èpon ècipta'aghi dâri apoy. Ghu'-lagghu' enca'an sètan bân jin panèka ècabbhur ka naraka bâ' panassa." "Oh iyâ. Nomer tello', Kiyaè, sè èkoca'aghi takdir." Dâna'. Dâna', can Kiyaè. Dâpa' ka adâ'na Kiyaè langsung pabiyâr bân. Biyâr alèng-lèng Kiyaè, santrè nèka. Puh, ma' nokol Kiyaè. Abdhina bhuto jâwâbhân, bânnè bhuto tampèlèngan. Ma' ètampèlèng sareng ajunan. "Cong, jâwâb partanya'an sè tello' ghellâ', Cong, bâdâ neng tampèlèngan jârèya." "Boh, ma' bisa, Kiyaè?" "Tèngghâl manabi bâdâ rèng atanya sè tello', dhân kaulâ ètampèlèngngaghi bân kaulâ, Kiyaè." "Bella bi' engko' èterrangngaghi, yâ, kadâ'." Yâ. Allah can bân ghi' bhuru atanya ka engko' bâdâ. Bâdâ dimma Allah? Yâ, terrangngaghi, yâ. Bân ghellâ' sè ètokol rowa sakè' apa enjâ'? Sakè', Kiyaè. Bârnana sakè' bâ'na tao? Ta' onèng, Kèyaè. Rassana sakè' neng è dimma, Cong? Neng è pèpè, Kèyaè. Tapè ropana sakè' jârèya bâ'na tao apa enjâ', Cong? Bhunten, Kèyaè. La jârèya la Allah, Cong. Allah hanya dapat dirasakan, Cong, tidak bisa dapat diwujudkan. Kalamon Allah diwujudkan, kalènger bâ'na, Cong. Kalènger. Dhâddhi Allah hanya bisa dirasakan, tidak bisa diwujud. Jhâ' mon Allah Ta'ala panèka bâdâ. Oh, ghi paham pon, Kèyaè. Nomer 2, Kèyaè. Sètan, jin dicipta dari api neraka, ghu'-agghu' neng è naraka, ècabbhur ka naraka bâ' panassa. Oh, iyâ. Kan pabâli ka tokolan polè, Cong. Bâ'na sè ètokol ghi' buru kan sakè'. Èngghi. Sakè', Kèyaè, bânnè pèra' ghun sakè' pelles, Kèyaè. Dimma rassa sakè'na? È ka'dinto. Lo, satèya ya pèkkèr. Sè èghâbây nokol engko' ka bâ'na, Cong, arè kolè', dhâghing, tolang. Sè ètokol engko' ka pèpèna bâ'na jârèya kolè', dhâghing, tolang. Padâ apa enjâ'? Padâ apa enjâ'? Padâ, Kèyaè, persis, Kèyaè, so ta' mowang, Kèyaè. La jârèya la, Cong. Dhâddhi ghu'-lagghu' sètan roma ècipta'aghi dâri apoy, maso' ka naraka pagghun kotonon panas, Cong. Mè' ghi' ta' parcajâ bâ'na, jhâ' mon sètan jâ ghu'-lagghu' bhâkal rat-taratan, mara satèya bân ko' bâ'na ènyarèyaghiyâ ciptaan yang sama. Kamu diciptakan dari tanah, satèya engko' ngala'a bâta, Cong. Ko' ngala'a bâta, Cong. Kan padâ dâri tana, ro, Cong. Èyèncè'aghi ka bâ'na, Cong. Ghellem enjâ'? Ampon, Kèyaè, paham, ampon, paham, paham, paham. Oh, iyâ. Sè nomer tello', Kèyaè. Nomer tello' kan takdir, toh? Bahas takdir tadi. Takdir, Kèyaè. Iyâ, kan bâ'na èkobâi bân ko' dânna' ghi', Bu. Dânna', Cong. Kan bâ'na ta' tao cè' bherri'na apa. Èngghi, Kèyaè, ro-moro centharan, can. Lè, ro-moro centharan jiyâ takdir, Cong. Oh, èngghi, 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 èngghi. Èngghi. Dhâddhi mon ro-moro centharan takdir, Kèyaè. Maksudnya yang sebelumnya kita tidak tahu, para tarètan, pas tèbâ ka abâ' nèka èkoca'aghi takdir. Padâ bân sampèyan, pon. Sè lakè' man-kèmanè bân sampèyan. Karna ghântheng. Ya, karna ghântheng, sakè', èusaha'aghi la ka dokter, èngajhiyaghi, èmaca'aghi sholawat, èmaca'aghi istighfar. Ternyata ghi' ta' bisa katolong. Itu yang disebut takdir, ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Wi? Paham sudah, Wi? Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ orèng nyènso kaju, tanangnga sampèyan èjhuluwaghi ka mesin sènso ghânèka, ghânèka bânnè takdir ghânèka. Orèng ghendheng nyamana ghânèka. Orèng ghendheng nyamana ghânèka. Pon paham, ghi? Kènga'è, napa syarat kita salamet paghi' dâ' ka Allah? Nomer sèttong kodhu, nomer duwâ' kodhu, nomer tello' kodhu ihsan. Sè terakhir, ihsan panèka bhâghus, para tarètan, artèna, al-ihsan huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Sè èkoca'aghi ihsan, para rabu. Ketika kita berbuat ibadah kepada Allah, salat contona, kita menghadap Allah lewat salat. Ya, ta' èsabâ kadâ', wi. Contoh salat, ketika mau takbiratul ihram, Allahu Akbar, ka'annaka tarahu, seakan-akan panjhennengngan panèka melihat Allah. Allah, seakan-akan panjhennengngan melihat Allah. Bagaimana perasaan untuk melihat Allah? Lah, nèka sè bâk malarat. Kodhu bâdâ keterangan laèn, mon sampè' sobbhu ta' marè nèka. Seakan-akan melihat Allah, ampon, kaulâ bân panjhennengngan. Melihat kekuasaannya, melihat keperkasaannya, melihat napa ghi? Melihat semua kemenangannya. Ini melihat zatnya. Anèka sè bâk malarat. Dhâddhi seakan-akan ketika panjhennengngan ibadah, Allah, seakan-akan melihat Allah. Fa illam takun tarahu, maka kalamon ta' bâdâ tarahu sampèyan panèka bisa nèngalè Allah. Fa innahu yaraka, maka seakan-akan Allah anèngalè dâ' kaulâ bân sampèyan ketika melakukan, dâ' iyâ perasaanna. Ana', engko' abhâjângnga bân bâ'ân, seakan-akan engko' èabâs bân Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Mon la abâ' aromasa èabâs bân Allah, maka abâ' bhâkal tako'. Abâ' bhâkal, dhing la abhâjâng tako' ka Allah, mustahil sè ta' khusyuk. Ah, tapè mon abhâjâng enga' ka Sunardi. Abhâjâng enga' Kadhâng-padhângan ka Sunarti. Duh, Sunarti. Allah, Sunarti. Bah. Jârèya nyamana ta' padhâng ka Pangèran. Ta' padhâng ka Pangèran. Sè binè' iyâ dâ' kèya, rèng binè' rè. Nga'-enga' ka Joko. Allah, Joko. Iyâ la ta' padhâng ka Pangèran. Berarti ghânèka tidak bisa disebutkan ihsan. Sè èkoca'aghi ihsan mapan ibadahna dâ' ka Allah Ta'ala panèka, setiap mau baca Al-Qur'an, setiap kita mau baca sholawat, setiap kita mau sholat, setiap kita mau berpuasa, seakan-akan padhâng dâ' ka Allah. Mon abâ' ta' mampu untuk melihat Allah, ayolah kita rubah dâ' remma sopajâ perasaan kita Allah melihat, puasa kita dilihat oleh Allah, sholawatan kita dilihat oleh Allah, sholat lima waktu kita dilihat oleh Allah. Mon la perasaanna aromasa èabâs Allah, maka sadhâjâ ibadahna panjhennengngan panèka bhâkal ètarèma. Napa ihsan? Mapan. Bhâghus, moghâ-moghâ èpabhâghus. Moghâ-moghâ èpamapana bân Allah Ta'ala. Pelajaran sementara kadhi ka'dinto, moghâ-moghâ barokah, moghâ-moghâ manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum.